Ebet, tek bizim halqımız degil, bütün dünya böyle alğa qaldı. Amma bizim halqımız azlıqtır. Bizim halqımız işğallar tübünde qaldı. Bizim halqımıznı qorquzalar, hapislerge, mahkemeler keçireler. Pek ağır alı halqımıznıñ. Onıñ içün bu hastalıq kelgen soñ, pandemiya, muqayt olmaq kerekmiz bir-birimizge. Birinci ana-babalar baqmaq kerekler qorantasın, bala-çala anda-mında yürmegenler, diskotekalarğa qatnaşmağaylar. Yalvaram, çeşit bizge belli adamlar pek çoqlar, yapalar yubileyler yapacaq olacaq, istediler yapmağa, böyle tvorçeskiy veçer yapmağa istediler. Çeşit fuarlar, yarmarkalar, vıstavkalar, ana, olarğa yalvaram, yapmasınlar o işlerni, sabır etsinler, bir yarım yıldan soñ, ğaliba, bu işler, bu pandemiya azlaşacaqtır. Ve bu yarım yıllarce vaktsina da tapılacaqtır. Onıñ içün mıtlaqa muqayt olmaq kerekmiz. Ayrıca toylar içün aytmağa isteyim. Toylarnı toqtatmağa kerekmey, amma mıtlaqa nikâh yapmaq kerek. Nikâhnı imam yapar, ondan soñ öz araları, qorantası, ana evlerine bir eki-üç adam oturıp böyle qarşılap quvanmaq mümkün. Amma böyük toy yapacaq olsalar, keler, keler bir zamanlar bu pandemiya artqa keter, yoq olur, o zaman balaban toy da yapmaq mümkün, onıñ zararı olmaz, men belleyim. Mutlaqa bu, bunı tüşünip, onıñ kelecegin tüşünip, halqımıznıñ bu alğa qalğanını tüşünip areketler yapmaq kerekmiz. Birinci yerde, ebet, bu işlerde bizim qartlarımız. Qartlarımız da dualar degende, dua degende mutlaqa anda 50-100 adam o, o, duanıñ fiyatı onen çekilmey. Duanıñ fiyatı oqulğanı sayıla, esap ola. Onıñ içün imam oqusa duasın, qalğan adamlar da qoşulmaq mümkünler onlayn rejimden ve o duağa iştirak etmege çareleri olur. Men, meselâ, mına babamın dualarına, rametli anamın rametli dualarına böyle onlayn rejimnen qoşuldım dualarğa, üçü, yedisi, qırqına ve iştirak ettim, bilgen dualarımı da oqup da berdim. Ana öyle, onıñ içün muqayt olsun menim halqım, sevgili halqım, özüñizge muqayt oluñ, bala-çalağa muqayt oluñ, qartlarğa muqayt oluñ.